Naki maridadi? Maridadi naki inche maridadi. Ore maridadi yaani aye. Mbuyande. Eh? Naki bono? Mbuyande. Ng'ai osirerete? Nonde. Nkomiseti bobe. Bono tomaeti ase ngotoka. Nakorigia buna etongoro. Bono kwanyorete ntebi. Eh? Ntebi. Yaani ngochia gokorigereria iga gaki yaani yaani mpaka eduodenum yanyegera. Eduodenum naende? Eh, eduodenum eye egotoka ase rigegu korwa magega. Kenda amang'ana ayio ntebi naki? Mbuyande, ntagete gaki nkonywome baba. Ominete? Ee. Lakini omanyete agokorantebia igo kera rituko agokong'aina kera rituko nkwanya gocha. Yaya riria nachiete nkeba, lakini bono nari eraundi ende serious bobe ekemaene. Okweba nende, naki Yaya. okweba gwancha omonto? Ebiasara mbire nabwate aye biga biga bigandusia eraini. Igo bono ore ready? Na saii inde ready. Igo ndito ogokonyomana bono? Bono gose kwerende ebi ebiasara mbono bono gose naye ogontebia ng'a ndi ndi ogocha. Aye inche chinsa chinde chionsi omanyete iga aria bakonya gontesa rioka rioka inche narosire. Bagogotesa? Eh bono. Aye bono gwachire. Aki, igo ndi ogocha gotebia ango? Ango, gose ngocha ande nonye ndero saii. Omineti aki inche ntete gocha koruga agwo, inche gaki na inche nyigwete narosire kobera igaa. Aye tori korosa bono, aye ngocha gokobeka nyomba iga aria yaani ngokobeka maridadi. Mbe smart. Ore smart, Nanyara okoboka koroseria ma- endagera. oko- okondoseria endagera iga, yaani ebi ebinto gete ebiya iga Inche nabo ntagete igo omanyete. Ngokobekera ebinto ebiya nakwaria enderema eye, omotere, chibugato, amatoke. Naragera buya gaki inche nore gaki noroche buna ndete Eh, gaki gari, bakoreire tata hana mbari nakora gokoa egasi, kende. bono nigo omanyete yaani ngokora egasi buna gose nki. Aye Lakini gari. omanyete inche nabo ng'anchete buna buna gwantebirie igo, ngarigereria. Aye, oyo Sabina bono narora gose inche ndoche bobe? Naki ango? Kai, ndoche naye? Mbuya ore? Mbuya ande. Oo. Nomore nembuni eye? Naki papa? Naki aye oroche nde? Tindamanya. Sabina, eh? Eye nere egasi yao? Eh? Gese moiso onde abana mbakonyora ebituma ime? Eh? Inche. Oyo nere omochie mwenge nere? Yaya ango tari inche. Igo nomong'ao naende? Yaya, tari inche. Okay. Eye nere egasi yao, taibo? Yaya, tiri inche Eh? ango. Konya kobendoka na ime- amakori ma ne- nebituma ime, taibo? Yaya. Eh? Ya. Nomaete obokima okoria? Yaya. Nomaete obokima okoragera? Bono nimaete. Eh? Ango. Igo ne chinguru okorigia chiogo- chiogotiena na ebisima, taibo? Yaya. Eh? Egesagane eke Sabina, nomaete ng'a mwene nabo ngogwaka orwe nomaete nabo ngogwaka? Egesagane eke gari inse. Bwango. Pa- aya, papa, Gaki papa, ngumete aya. nikweri nare Gachi inse. chianga nare ngusi Papa, nare ga- nguchukua papa, nya- esabuni. Papa. Oh, kwang'eire komwenera. Kiri, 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 Agaisia gakira. Kirikiri torakwana tata. Torakwana ki? Kirikiri yaya. Gachi inse. Kirikiri. Ango nare nkwene koya esabuni. Nomaete chianga gwasibire. Ase nesabuni nare ngochikoyi. Chianga chiane gwasibiri. Esabuni nare ngochikoyi. Esabuni kwaye ngochikoyi. Ara tiga torakwana tata. Aye kira kiri papa tingosari. Ngechi gusa aye ndakobwate nkori nsa. Tiga tata aye torakwana. Tiga tokwane eng'encho gete. Aya namang'ana a kifamilia. Tosoanana gose ote. Tiga tokwane eng'encho ya Esegi eye tonchoke ebe yao yaa. Yaya tata Eh? papa tiga tokwane. Nomaete emiaka ombwate nemenge, aye nkegori kiane. Bono rende gose naki ntoete tokwane. Nomaete ng'a oyo nomwana keng'werere morigererie ingo, toi omwana keng'werere. Aye omwana oyio nobeire tata tiga amang'ana amange aye, omwana oyo abete kei. Sabina natebaga chinse. Tiga togambe tata, papa. Inse. Papa. Gesagane gachinse. Natebaga chinse, bwango. Gesagane bosa. Achiango pole Yeah. chianga nane ngochi gosibi. Chianga kwane ngochi gosibi. Eh, bono. Egesagane eke noebwatete buna entakana. Eh? Nomaete ase ononye koba akwete. Eh? Ndagoseri sahi ng'ai oraende. Eh? Ande. Eh? Notete ngoseri? Yaya. Eh? Eh? Ng'o ntebie nsibi? Otagete nsibi chianga? Lakini omanyete chiago buna chigotioka amorore tokogenda osibi inche gingosabusa. Achachachachachacha. Inche gwatebia igo? Yaya pole Eh? ango. Pole ning'o ogotebi pole? Ng'a nsibi chianga gogosabusi? Eh? Nabo yaikeire abwo? Nabo yaikeire abwo? Eh? Nabo yaikeire abwo? Eh? Yaya. Otagete nsibi chianga? Yaya Eh? ango yaya. Ontebi ng'a osi- nsibi ogosabusi? Eh? Ase esuri chigotioka amaroki gose nayao. Amaroki nayao? Nayao. Ng'ase egasi yao nogosibia, kwanya koroka aye? Buna inche Igo ntagotumia. nkwanya koroka? Eh? Gesagane eke nkwongeraneria ore bono? Yaya. Ekwang'eire kongeraneria? Yaya. Eh? Nota- Notagete? Eh? Ah, papa, papa Boss, tomwaka. amang'ana aya naye Tomwaka. kifamilia. Tong'ea gosona na esegi ebe Ah, yao. Tata, papa. Papa, relax. Ya nomaete aye nomogaka omonene, otakeire gwesika. Kire kire tata irania esukari inse Eh? nkebana kegokori tata. Bono ogwaka omwana oyo. Omwana ono omwana ono nere tegemeo. Iga kira Eh? ntagete gokogambia kwasara kere gese naye nkorigi natagete gokorigi oo nki okomoakera. Kero okondigi nki nkirende kong'era gokwanera na omwana. Yaya ya, ono Eh? omonto omonene okorokwa Ono omwana. omwana omoke bwana ke. Aya, aya, papa. Tata tari kegori kiao nomaete twarogete amo. Irania esukari inse papa, irania esukari inse tokane tata Ong'e tokane. gosaria abana mbarenge gwasaririe aye ekenyoro eke. Oyo igo nasaregete? Oyo nasaregete oko tata oba togambe ntagete togambe bwana buna abanto abanene. Ng'aki bono ogoita Aye omwana? tata kobira aye. Ase eng'encho are ntakana? Kobira rigia rigia ekegori kiao onyuome bwana. Ke. Ase eng'encho are ntakana? Eh? Karakira ngotebi papa, inchuo ngotebi na Ontebi ki kwana bwana Irania ke. esukari inse Ah, tata. ke ya kobira Rigia. bwana aya amasikani namaya. Irania esukari inse ngotebi. Ong'e gosaria abana. Yaya bwana epurani mbwate na omochie oria oino nomuya. Gese moiso nde abayuti bang'ee gokorigia iga akoira abana batato chinda. Oyo noyo kane otete gonsareria omwana. Yaya inche tata nintindi koa abanto nda. Aye tata teba chiombe eria ngotagete papa. Chiombe. Ee bono eng'erese kere ngogotebia kere gese okirie okinie Kende okirie otanga esukari. kwanderete amang'ana aya kayarango toigwananire gaki. Bono kere ngogotebia ng'aki Igo okirie kani esukari. serious ore na omwana oyo? Ee bono nki papa ngogotiga ekemaene bwana, omwana oyo motagete bwana mobeke nyomba aye kwana chiombe eria ngotagete. Chiombe. Ki bono mabu tata mabu Gese omwana ere nomorochi. enibo nengiya. Omwana ere gese nomorochi. Yaani enibo yagochenjirie esura mpaka kwa Lakini gese omwa Sabina ere gese nomorochi. Nimoroche Eh? nomwana nomwana ekwincha. Erangi gese norochi. Ninyeroche. Ono omwana osomete baka esukuru. Egonsokeria abana yaani iga aria nkobabeka abana saba bambwekanie boka. Eh, abana barenga? Saba. Chiombe chire abasaba tiga babiya. Eh? Eh? Saba yaya papa ne chinyinge ike eyake tata. Eh, eh, omwana oyomo eng'ombe eyemo tata gaki tiga tokore egento fair. Eh, tari bono tiga nabo abana bakoirana nse bono babe noe mbane. Ah, ah, onyora abana saba ng'aye chiombe saba. Happy Valentine's everyone. This is Diana Nyaboke Marita gose Sabina and Daisy TV family wishes you and your loved ones a happy Valentine's and as you share and spread the love, don't forget to like our Facebook page Daisy TV, follow us on Twitter and Instagram at Ayan at Daisy TV and don't forget to subscribe to our YouTube channel which is Daisy TV. Aki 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 ikwanisa buna ki buna buna litoke telling you. Daisy TV is the place to be, so don't forget to follow us, like us, and download our app. See you then. We love you and spread the love, share the love. A lot of kisses, guys.